Tenemos nuevo unboxing y esta vez estoy muy emocionado porque es un teléfono que tuvimos un sneak peek hace algunas semanas y es un teléfono que fue presentado más o menos en mayo de 2018 y apenas en noviembre se hizo realidad. Primero lanzado en Estados Unidos, segundo país al que llega es México y es el mismísimo e inigualable, porque creo que no hay teléfonos que hagan lo mismo, es el Red Hydrogen One. Ya este teléfono está nuevecito, ya le quité el celofán y lo configuré para hacer un par de actualizaciones previas que son necesarias antes de que el teléfono funcione ya al 100%, pero pues de entrada la verdad es que me gusta mucho el paquete, cómo viene la caja, tiene una textura, viene por aquí evidentemente pues el logo de la marca, Red Media Machine, y Hydrogen, que es específicamente la parte de teléfonos de esta compañía. Como un poco de contexto, si no lo saben, se los recuerdo, la compañía Red la fundó Jim Jonner, que además es el fundador de Oakley hace ya bastantes años. De ahí vendió Oakley en una muy buena lana y creó las cámaras Red, que como sabemos prácticamente digitalizaron Hollywood. Muchas de las películas que tienen como la mayor calidad digital, por ejemplo Avatar, fueron grabadas con estas cámaras. Y bueno, el objetivo de Jim Jonner con crear un teléfono inteligente era ofrecer una cosa realmente innovadora, realmente diferente para crear contenido, y una de las principales características de este Red Hydrogen One es el tema de poder ver la pantalla y crear contenido holográfico, es decir, en tercera dimensión. Es una tecnología que ellos llaman 4View y entonces puedes ver la tercera dimensión y la profundidad de campo en las imágenes en la pantalla de este teléfono, capturando imágenes con este teléfono. Y bueno, hay muchas funciones a las que puedes acceder. Vamos a abrirlo. El empaque de verdad me parece muy bonito. De entrada creo que es diferente a lo que hemos visto ya en cualquier otro teléfono. Y el teléfono pues también es diferente a lo que hemos visto en cualquier otro smartphone. Por acá está nuevecito, insisto, solo lo configuré hace un momento para poder hacer algunas actualizaciones pertinentes para que el teléfono funcione de manera correcta. Vamos a encenderlo. De entrada pues pueden ver que es de verdad diferente en la parte del diseño. Yo lo comparo como con un mango de un cuchillo militar. Tiene aquí como unas hendiduras para poder agarrar el teléfono pues de forma como un poco más sólida. Ahí caben los dedos, es como si fuera una manopla, como el mango de un cuchillo de Rambo. Me encanta esta parte del diseño. Entiendo que no es para todos, es un teléfono grande, es un teléfono pesado por las funciones que tiene, pero también es un teléfono que se siente sumamente sólido. En la parte de atrás tenemos pues también un diseño distinto. Está aquí el logo de Red Media Machine con Hydrogen y por acá abajo pueden ver unos pines que más adelante les voy a contar para qué sirve. Cámara dual en la parte posterior, 12 megapíxeles, flash dual también. Tenemos por acá en la parte enfrente también cámara dual de 8.7 megapíxeles y diferentes sensores de iluminación y de profundidad que te van a permitir ver el contenido con esta tecnología 4View. Vamos a quitar los plastiquines, lo voy a prender. Se prende del lado derecho, está el botón de encendido por aquí, que además es sensor de huellas dactilares, y este botoncito rojo que ven en la parte de abajo es para tomar fotografías, es un botón dedicado para la generación de contenido. En la parte de abajo vemos las bocinas, puerto USB tipo C, tenemos por aquí las antenas del teléfono. Del lado izquierdo están los botones para subir y bajar el volumen en esta parte como de hendidura, como si fuera un mango. Y pues en la parte de arriba tenemos, además de la ranura para la micro SD y la nano SIM, tenemos también un puerto de 3.5 milímetros, muy valorado por muchos de ustedes para los audífonos. Ya encendió. Vamos a quitarle este plastiquito de por acá y vamos a quitarle este plástico de por acá. A mí me encanta esta textura que es que como de Kevlar, es un material muy resistente. El teléfono se siente verdaderamente sólido. Yo creo que está hecho y diseñado para un uso hasta cierto punto rudo. Me parece que caídas las va a aguantar bastante bien. Como pueden ver al frente tenemos grandes marcos en la parte de abajo y en la parte de arriba con bocinas. Esto me parece que ayuda también a proteger la pantalla si es que el teléfono se te llega a caer de alguna altura considerable. Como les dije, ya lo había configurado. ¿Cuál es lo diferente de este teléfono? La tecnología 4View quiere decir que puedes capturar imágenes tanto con la cámara frontal como con la cámara principal en esta tecnología como tridimensional y puedes verlas en el dispositivo. Va a haber muchas más funciones también. Se está preparando, por ejemplo, un sistema como de videollamada, como de video chat, en el que si tú haces esa videollamada con una persona que tenga otro teléfono de estos, vas a poder hacerla con la tecnología 4View, es decir, ellos te van a poder ver en tercera dimensión en sus teléfonos y tú vas a poderlos ver a ellos también. Y bueno, tenemos varias aplicaciones propietarias de Red, como por ejemplo el Hydrogen Network. Esta aplicación lo que te permite es ver contenido
películas, por ejemplo, está disponible Ready Player One, está La Mujer Maravilla, tienes una galería, tienes también la película esta de Incredible Beast y dónde encontrarlas, la que es como precuela de Harry Potter, tenemos la Liga de la Justicia, en fin, hay bastante contenido que si lo compras y lo visualizas a través de la aplicación con ese teléfono, lo vas a ver en tercera dimensión directamente en la pantalla. Vamos a empezar a probarlo para ver qué tan cansado es, qué tan realista se siente el efecto, qué tan salidas las imágenes se ven de la pantalla de este teléfono. Puedes entonces crear las imágenes con la cámara principal, por ejemplo. Lo que tienes que hacer es mantener el teléfono siempre en posición horizontal para crear las imágenes con 4View, y con la cámara frontal es al revés, tienes que mantener el teléfono de forma vertical como para tomar una selfie para que las crees en 4View. En el momento en el que tienes abierta la cámara frontal y pones el teléfono en posición horizontal, se elimina el efecto 4View y te lo da nada más en 2 dimensiones, y con la cámara principal pasa exactamente lo mismo. Si lo tienes en posición horizontal, puedes hacer las imágenes en 4View, si lo tienes en posición vertical, se va a cambiar automáticamente a 3D. Todo esto está potencializado en el interior de este teléfono por un procesador Qualcomm Snapdragon 835, es el de uno de los de más reciente generación de Qualcomm. Hay quizá uno más adelante, el 845, que viene en otro tipo de teléfonos, y este equipo tiene 6 GB de memoria RAM con 2 posibilidades de memoria interna. Tenemos una versión de 128 GB y tenemos una versión de 256 GB para la memoria interna. Por supuesto, como les mencioné hace un momento, tenemos ranura para tarjeta micro SD que puede ser de hasta 512 GB. Las cámaras, como les dije hace también un segundín, son de 12 megapíxeles. Puedes tomar las fotografías en 4View y además te permite grabar video en resolución 2K hasta 30 cuadros por segundo. Vamos a ver qué tal se ve la textura. Uno esperaría que, siendo un teléfono viniendo de esta marca, Red Machine Media, pues que la producción de video sea uno de sus fuertes. Vamos a probarlo en ese sentido, a ver qué tal funciona. Y en la parte de la cámara frontal tenemos 8.7 megapíxeles. El teléfono, insisto, por lo menos creo que es diferente en cuanto a diseño. Tiene una característica que no está ahorita en ningún otro teléfono, que es el tema de la pantalla. Estas imágenes en 4View, tercera dimensión, se despliegan en el display, que es también con resolución Quad HD, y tiene 5.7 pulgadas en el tamaño. Muy importante, la batería es de 4500 miliamperes, así que me imagino que está preparada por lo menos para durar todo un día en uso rudo, en uso pues con bastantes aplicaciones, creando contenido. Es un teléfono que vas a querer utilizar para crear contenido, así que vamos a ver en ese sentido qué tal va. Puerto USB tipo C con carga rápida que viene de parte de Qualcomm, nada más por el procesador. Y bueno, como les dije, tenemos estos pines aquí en la parte de abajo que van a ayudar a que este teléfono pueda tener diferentes módulos, desde baterías hasta mejor óptica para la cámara, un concepto similar a lo que conocimos con Motorola y la familia Z, con la diferencia de que acá vas a poder poner más de un módulo al mismo tiempo para utilizarlo con este teléfono. Es decir, puedes poner primero un módulo a lo mejor de batería, y sobre ese, que también va a tener pines, vas a poder poner otro módulo que quizá te ayude a mejorar la óptica del teléfono. El precio ronda los 28,000 pesos, se los dejo exactito aquí en los gráficos. Y bueno, esta pantalla está protegida por Gorilla Glass, no se especifica qué versión, y vamos a terminar de ver qué es lo que viene en la caja, que insisto es diferente, porque para sacar lo que viene ya aquí abajo, como que presionas un poquito aquí el logo de Red Media Machine, lo levantas, es el sobre pues con las clásicas instrucciones. Me imagino que viene la guía de inicio rápida. El teléfono está disponible con Telcel por el momento. Aquí te da las especificaciones de qué es lo que viene físicamente con el equipo en cuanto a botones, en cuanto a puertos, etcétera. Por acá viene seguridad, información importante de seguridad, de garantía y comercial. Tenemos una póliza de garantía más, y luego por acá viene pues también el eliminador de corriente, que es con un diseño pues muy parecido en la línea pues a lo que tenemos en el marco del teléfono, con estas como hendiduras para tener como un mejor agarre. Me gusta cómo hace juego con eso. Y finalmente tenemos el cable que nos ayuda a cargar el teléfono, que se conecta USB tipo C al eliminador de corriente y USB tipo C directamente a la parte inferior del teléfono. No viene nada más.
Y yo creo que esta es una caja que si compras este teléfono, pues sí la vas a querer conservar porque está de verdad muy, muy bonita, con el logo acá brillante de Red Media Machine. Así que bueno, díganos en los comentarios cómo quieren que probemos este teléfono, si quieren que los invitemos a que vengan a ver cómo se ve en la pantalla, cómo se ven las fotografías, cómo se ven los videos, cómo se genera el contenido en 4View, cómo se ven las películas. ¿Quién quiere venir? Igual y los invitamos a algunos para que se pongan las pilas y vengan acá a las oficinas de Paréntesis a conocer en vivo y a todo color la pantalla holográfica del Red Hydrogen One que viene por parte de Red Media Machine a tratar de sorprender a los usuarios en México con esta tecnología de pantalla holográfica. Soy Benja Ortega y recuerden que si quieren saber más de autos, tecnología y videojuegos, visiten paréntesis.com.